Denique cur homines tantos natura parare non potuit, pedibus qui pontum per vada possent transire et magnos manibus divellere montis, multaque vivendo vitalia vincere saecla? Si non materies quia rebus reddita certa est cignum undis, e qua constat quid possit oriri? Nil igitur fieri de nihilo posse fatendum est. Semine quandum opus est rebus, quo quaeque creatae aeris in teneras possint proferere auras. Postremo quoniam in cultis praestare videmus culta loca et manibus melioris reddere fetus, esse videlicet in terris primordia rerum, quae nos fecundas vertentes vomere glebas terraique solum subigentes cimus ad ortus. Quod si nulla forent, nostro sine quaeque labore sponte sua multo fieri meliora videres. Huc accedit uti quaeque in sua corpora rursum dissolvat natura, neque ad nihil interimat res. Nam si quid mortali cunctis partibus esset, ex oculis res quaeque repente erepta periret. Nulla vi foret usus enim, quae partibus eius discidium pareret nexus exsolvere posset. Quod nunc aeterno quia constant semine quaeque, donec vis obiit quae res diverberet ictu aut intus penetret per inania dissolvatque, nullius exitium patitur natura videri. Praeterea quaecumque vetustatem movet aetas, si penitus peremit consumens materiam omnem, unde animale genus generatum in lumina vitae reducit Venus, aut reductum daedala tellus, unde alit atque auget, generatum in pabula praebens? Unde mare ingenuei fontes externaque longi flumina suppeditant? Unde aether sidera pascit? Omnia enim debet mortali corpore quae sunt infinita aetas consumptus ante acta diesque. Quod sine eo spatio atque ante acta aetate fuere, e quibus haec rerum consistit summa refecta, immortali sunt natura praedita certe. Haud igitur possunt ad nihilum quaeque reverti. Denique res omnis eadem vis causaque vulgo conficeret, nisi materies aeterna teneret. Inter se nexus minus aut magis indupedita. Tactus enim leti satis esset causa profecto, quippe ubi nulla forent aeterno corpore, quorum contextum vis deberet dissolvere quaeque. At nunc inter se quia nexus principiorum dissimiles constant aeternaque materies est, incolumi remanent res corpore, dum satis acris vis opeat pro textura cuiusque reperta. Haud igitur redit ad nihilum res ulla, sed omnes discidio redeunt in corpora materiai. Postremo pereunt imbres, ubi eos pater Aether in gremium matris terrai praecipitavit. At nitidae surgunt fruges ramique virescunt arboribus, crescunt ipsae fetuque gramantur. Hinc alitur porro nostrum genus atque ferarum, hinc laetas urbes pueris florere videmus, frondiferasque novis avibus canere undique silvas. Hinc fessae pecudes pinguis per pabula laeta corpora deponunt, et candens lacteus humor uberibus manat distentis. Hinc nova proles artubus infirmis teneras lasciva per herbas ludit, lacte mero mentes perculsa novellas. Haud igitur penitus pereunt quaecumque videntur, quando aliter ex alio reficit natura, neque ullam rem gigni patitur, nisi mortem adiuta aliena. Nunc agere res quoniam docui, non posse creari de nihilo, neque item genitas ad nihil revocari. Ne qua forte tamen coeptis diffidere dictis, quod nequeunt oculis rerum primordia cerni, accipe praeterea quae corpora tuti necesse est confiteare esse in rebus nec posse videri. Principio venti vis verberat incita corpus ingentisque ruit navis et nubila differt. Interdum rapido percurrens turbine campos arboribus magnis sternit montisque supremos silvifragis vexat flabris, ita perfurit acri cum fremitu saevitque minaci murmure pontus. Sunt igitur venti ni mirum corpora caeca, quae mare, quae terras, quae denique nubila caeli verrunt, ac subito vexantia turbine raptant. Nec ratione fluunt alia stragemque propagant, et cum mollis aquae fertur natura repente, torrente, flumine abundanti, quam largis imbribus auget montibus exaltis magnus te cursus aquae, fragmina conjiciens silvarum arbustaque tota. Nec validi possunt pontis venientis aquae vim subitam tolerare, ita magno turbidus imbri molibus incurrit validis cum viribus amnis. Dat sonitu magno stragem volvitque sub undis grandia saxa, ruitque a quicquid fluctibus obstat. Sic igitur debent venti quoque flamina ferri, quae valuti validum cum flumen procubuere, quamlibet in partem trudunt res ante ruuntque in pedibus crebris. Inter dum vertice torto corripiunt rapidique rotanti turbine portant. Quare etiam atque etiam sunt venti corpora caeca, quandoquidem facti, sed moribus aemula magnis amnibus inveniuntur, aperto corpore qui sunt. Nunc age quod superest cognosce et clarius audi. Nec me animi fallit quam sint obscura, sed acri percussit thyrso laudis spes magna meum cor, et simul incussit suavem in pectus amorem Musarum. Quo nunc instinctus mente vigenti avia Pieridum per agro loca nullius ante trita solo. Iuvat integros accedere fontis atque haurire, iuvatque novos decerpere flores insignemque meo capiti petere inde coronam, unde prius nulli velarint tempora Musae. Primum quod magnis doceor de rebus et artis, religionum animum nodis exsolvere pergo. Deinde quod obscura de re tam lucida pango carmina Musaeo contingens cuncta lepore. Id quoque enim non ab nulla ratione videtur, sed veluti pueris absinthiat aethera medentes cum dare conantur, prius horas pocula circum contingunt mellis dulci flavoque liquore, ut puerorum aetas improvida ludificetur labrorum tenus, interea perpotet amarum absinthii laticem, deceptaque non capiatur, sed potius tali facto recreata valescat. Sic ego nunc, quoniam haec ratio plerumque videtur tristior esse quibus non est tractata, retroque vulgus abhorret ab hac, volui tibi suavi loquenti carmine Pierio rationem exponere nostram, et quasi Musaeo dulci loci contingere melle. Si tibi forte animum tali ratione tenire versibus in nostris possem, dum perspicis omnem naturam rerum, qua constet compta figura.